Poila wo joto no usiha phuaing kaham yaphaihphi ou. Akhe phai di chung tini yo usiha Isor ni kauthai kthar khnalaiphi na. Kautma kaham Johon bsung 10, mtang 21 nching yo 23 pai ri ye pore nai. Ro wo komkhrouh soi yagmo khe, bera mruhnaiha ni kaurkeh. Phai di khnalai na. Gboigboino ang nrao no sa ha, je brouh doka lama dei hahsoing yama ni tre bkhaoh dei ka ye baihsoing nai, bung le sihkhau bai dagaih sei. Himba doka lama dei hahsoing nai brouh le abo bera rao ni bagra sei. Bini baoh ye le doka mruhnaiha doka phiao ye ri ou, akhe bera rao pho bini khorang no khnasao ou. Akhe bung sasaoh ni bera rao no mmung rom reing ye phathar wo tuikhouh tuinangmai ou. Isor ni sasrokthar poremo chung joto ni sahka wo Isor asirbad khe ni ong thou.